besar tuh. Tuh yang di sana mereka enak mandi. Nampak yang dekat saya. Besar ya. Tarik semua sandal-sandal. Hah? Coba bang duduk tadi, sandal abang nggak pergi, tapi ini basah semua. Ya, abang kan langsung berdiri. Kerudung ayam untung dapat sama sandal abang sama ayam juga. Bawaan semua tadi. Penuh perjuangan mendapatkan sandal dan kerudung. Masker Ayun hilang. Iya, Masker warna pink sih. biru. Oh, biru gampang. Pakai warna pink atas N95 itu. Aduh, untung ada penyelamatan sandal. Makan dulu ya. Dewara bini seraba. Ya gimana orang datang apa gelombang langsung kena, nggak bisa penyelamatan. Nggak sempat bangun langsung datang ombak. Abang nggak sembangun, sandal abang nggak tebal. Mama bangun langsung basah. Mama tuh udah basah semua sandalnya. Nah, gimana gitu, wong mama lagi bangun langsung airnya cepat lari. Sulit pasir Ya kalau apa? Kalau semuanya tsunami itu menakutkan. Masya Allah. Gimana? Kita bakal bisa. nanti kalau abang yang Ya. Nggak syuting untuk sana lihat yang besarnya. Itu yang besar yuk nih. Mundur.
Yang besar tuh ya. Ini dijatuhin anu kelapa. Makanya orang-orang pakai gini biar tidak turun dengan airnya. Cuci badan. Besar. Besar Yan. Oh, sampai di sana. Wih, masya Allah. Wih, sampai sana. Sampai ke atas ya. Oh iya, udah basah semua tuh anu tikar orang. Naik aja udah besar tuh. Wih, besar sampai naik tuh. Tuh. Allah Akbar, besar ya. Besar. Allah Akbar. Besar juga nih, ayo. Tenang laut, tenang. Allah Akbar. Sampai jatuh botol minumnya. Sangka laut, sangka merah. Ayo makan Rani. Nanti aja. Sandranya nanti ke bawah air lagi. Makan lagi. Direkam sampai di sini tadi apa? Main makan Rani. Mandi lagi. Iya, besar. Endang, anaknya ngapa? Beli ulang aja, lihat dulu nih. Lihat dulu kalau asin beli ulang aja makan kerupuk aja deh. Kayak marah abang. Kayak marahnya abang tuh. Enggak dikasih kapal makanya marah. Besar. Besar lagi. Woi, nyam. Besar tuh ya, besar ya. Wih, besar tuh. Besar yang itu ya. Pegang kita pegang. Besar nih ya Allah. We go.
ingin korban. Dua kali. Ya ya. Nih. Buang aja. Ini kerudungnya yuk. Ih, marah-marah galau dia pagi-pagi kayaknya. Pulang Rani. Mungkin dia larang kita mandi supaya kapal. Yang. Ke sana biar. Nanti Lautnya lagi marah. Abang. Syuting abang. Tolong. Cek. Ayo, Ray. Asih ya. Kecil. Awas itu di belakangnya ada besar. Iya. Bisa sana kok. Keluar. Itu yang besar di belakangnya itu ya. Sana. Ya belakangnya ayah tuh, Ray. Sana kok. Wah, geser. Di sana ya berdapat air. Nyampe di atas. Mas, airnya mah kena pasir. Iya, susah cincanya. Apa? Ya nanti di sana. Tuh, yang itu besar. Coba cuci sandalku. Apa itu batu akunnya? Batu akung. Kali. Hah? Ya, batu kali. Dicari aja. Ini dibersihkan. Pasir. Besarnya pasir di situ. Bawah yang kasar bawah. Iya, di sini halus. Besar ya. Wah. Wih, besar itu tuh besar. Benar-benaran ya. Ngamuk bener. Ngamuk benar-benar. Gimana kalau udah ketariknya pas sekarang? Hah? Kalau ketarik sandalnya pas sekarang nggak terselamat. Wih, di sana. Karena itu sudah besar. Udah tinggi airnya ya. Marah. Udah marah. Bawa kerudungnya. Sana. Dapat aku tak ada tuh. Entar sampai berguling-guling. Nanti dulu. Airnya. Dingin nih. Enggak dingin. Iya marah merah.
Mama nih gatal nih. Marah.